Mauliate ma di hamu dongan tubu nami na di Bandung, punguan Raja Silaen dohot boruna na adong di Bandung on, bere ibebere. Na pasahathon partingkian tu hami punguan Raja Silaen dohot boruna se-Indonesia na ro sian Jakarta. Songon i ma di hita. Tatangihon ma, tatangihon ma. Punguan Raja Silaen dohot boruna se-Indonesia. Asa rap ma hita tu jolo on, pinasahat ma annon tu ketua na laho pasahathon hata dohot sosialisasi. Jala sangkap, hamu piring, hamu piring. Tapahundul ma, bendahara boi ma hundul sambil manurati. Jadi, rap jongjong ma hita dison, songon i hamu inanta soripada. Rata-rata hita na ro sian Jakarta, angka pengurus. Jadi, pinasahat ma tu Ketua Umum Persbea se-Indonesia laho pasahathon songon mambahen hatorangan manang simulasi mengenai punguan Raja Silaen dohot boruna se-Indonesia on. Pinasahat ma tu partingkian tu abang niba Bonar Silaen mangalap boru ni raja i, boru Pakpahan. Jadi, dos ma rohanta, tu ginjang ma hita. Didok. Jadi, di hamu dongan tubu nami, natuatua nami, dohot boru nami, dohot bere, dohot ibebere nami. Dison jongjong hami sian punguan Persbea se-Indonesia. Andorang so hupasahat hatangku, parjolo asa hupatanda jolo sude angka dongan tubunta, alana ndang dope sude mananda, ingkon hupatanda do jolo na di paling ujung. Bapoda, hugoari ma ate, Bapoda Saborang boru Sihotang, gomparan ni Sumindar sian Partalinga Toruan. Sebagai wakil penasehat di punguan Persbea se-Indonesia. Na nomor dua, i ma anggi niba Malalas boru Sitorus, na gabe na sian Sumindar, Sumindar gomparan Parnagabusi. Jadi imana selaku wakil sekjen di punguan Persbea se-Indonesia. Na patoluhon, Bapoda Jumitar Silaen boru Sitorus sian Panggomal, gomparan ni Raja Niampu, sebagai ketua bidang punguan Persbea se-Indonesia. Na paopathon, anggi niba Bapak Noah, goarna Toga Silaen, mangalap boru Sitanggal, gomparan sian Panggomal, wakil sekjen di punguan Persbea se-Indonesia, Raja Niapu. Na palimahon halak abang Juanda Silaen boru Pasaribu. Sian Gomparan Sumindar, Tuan Namora. Jadi abang on wakil ketua umum Persbesi Indonesia. Jala imana ma ketua umum ni Silaen dohot boruna wilayah se-Jabodetabek. Jadi au na margoar Bonar Silaen, boru Pakpahan, sian Gomparan ni Sumindar, Putu Mindang. Jadi dison adong do nangkiningan abang Tipul, marabang ma au tu imana, adong na boru Sinapitupulu, Gomparan Putu Mindang, namboru dohot amangboru. Jadi i ma jolo partandaon nami sian Punguan Persbesi Indonesia di gokhon dohot joujoumuna. Jadi sebenarna molo hinan berketepatan adong dua ulaon na dihadopi sadari on Punguan Persbesi Indonesia. I ma di Banten, sonari pengukuhan ni wilayah Banten Persbesi Indonesia. Jadi sekjen dohot wakil ketua umum dohot na asing tu pariban. Molo ndang dua hinan, dua hali lompit on ma muse hami ro mangadopi ulaonta on. Alana sisada aha di hita. Jala artina annon, sebelum hupatorang, lehononku do tingki tu halak abang ketua ni umum se-Jabodetabek, laho songon mensosialisasihon, laho patolhashon. Artina asa unang salah persepsi, punguan on, Punguan Persbesi Indonesia on ndang mencampurin urusan adat. Di mana kaki dipijak, di si do kepala dijunjung. Ndang mungkin boi mencampurin Punguan Persbesi Indonesia taringot tu pardalanan sude adat na masa di luat ni portibi on. Jadi singkatna, hupasahat ma jolo tu halak abang na gabe songon pasahathon sosialisasi saotik, dung i annon dipasahat nasida ma tu au, nisimpulhon, ba songon i ma jolo pardalanan ni acaranta. Pasahat ma tu halak abang jolo. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Jumolo hita tutu mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa. Siala asi dohot holong ni rohana hita tutu boi hita marpungu dison, i ma na marpesta bona taon, i ma marga Silaen dohot boruna, bere se-Kota Bandung sekitarnya. Jadi mauliate ma di sude hita na pungu dison. Jadi porlu do patangkashon tu nangkin ketua umum ni Silaen dohot boruna se-Indonesia, patangkashon masalah Indonesia. Jadi porlu do di hita na mardongan tubu. Porlu do patangkashonku dison, unang di hita alergi molo adong kata-kata Indonesia. Masalah Indonesia berdiri sama-sama pajongjongkon do hita di 2011. Songon au diringku, hubaen ma gogongku sagogo ni gogongku di laho mangulahon punguan ni Silaen dohot boruna Jabotabek. Jabotabek huulahon ma on. Jadi au do, ala na huulahon do Silaen on, nga do au ketua panitia berturut-turut bona taon sahat tu Natal bersama punguan Silaen dohot boruna se-Jabotabek. Suang songon i muse terakhir, ketua pesta bolon, i ma di Gedung Mulia, na sekalian ulang tahun ni Silaen dohot boruna ke-60 tahun. I ma sekalian ma on na tangrangrangi i ma na laho pembentukan ni punguanta Silaen dohot Boruna se-Indonesia. Jadi sude do hita setuju masalah Indonesia on. Di waktu pesta bolonta di bulan 5 tahun 2010, diundang hami do sude utusan-utusan ni daerah marga Silaen dohot Boruna, sude na adong di Indonesia. Ro do nasida di tingki di tanggal 19 Mei 2018, sebelum pesta bolonta di Hotel Salendra mengenai pembentukan Indonesia. Setuju do sude ulayah-ulayah na laho pembentukan Indonesia. Dibentuk ma panitia di laho pemilihan ni ketua. Di waktu i Bapak Uda jadi ketua pemilihan ni ketua Indonesia. Ala ketepatan, sude do hita Silaen dohot Boruna, tarlumobi angka panasehat na tua-tua ni Silaen, ro do pada waktu i. Ketepatan, sude do di parompuan-parompuan i dipilih, alai ndang bersedia jadi ketua umum Indonesia. Gabe terjadi ma formatur tunggal, i ma amanta Bonar Silaen. Dibaen ma formatur tunggal, ala so adong na olo jadi ketua Indonesia di pada waktu i. Adong do hita jenderal-jenderal, alai ndang bersedia pada waktu i jadi ketua Indonesia. Terjadi ma formatur tunggal. Ala ketepatan ketua ni Jabotabek do si Bonar waktu i, jolo selesai ma habis periodenya di waktu ketua ni se-Jabotabek. Di 2022 penggantian ni ketua umum ma tu sian Raja Raum, gomparan ni ompunta sian Raja Raum, si Haris na marboru Sianipar. Jadi sepakat do waktu i. Jadi ma diserahkan ketua on tu si Haris, i ma sonari gabe ketua ni Silaen dohot Boruna se-Jabotabek. Sepakat, i ma program pertama imana, misi ni imana jadi ketua, naeng jalanhononna ma program ni ketua na lama bahwa Indonesia akan dideklarasikan. Jadi dibentuk halak on ma panitia-panitia sebagai sosialisasi tu angka semua ulayah-ulayah na adong di Indonesia. Jadi justru na terpilih on do na membentuk kepanitiaan. Jadi dipilih ma hami, dipilih ma sude na terlibat di angka pengurusan na adong di Jabotabek. I ma pengurus sonari na adong di Jabotabek na margoar si Haris Silaen na marboru Sianipar. Berlanjut ma on program kerja ni imana, pertama-tama diajak ma hami program tu puncak di waktu i laho sosialisasi pembentukan Indonesia. Ala ketepatan do on waktu i masalah Covid, Zoom ma dibaen seluruh daerah-daerah, utusan-utusan bahwa setuju do pembentukan Indonesia Silaen dohot Boruna. Ndang adong na so setuju, sude do setuju, termasuk do angka borunta. Molo dipingkiran, dirimang-rimangi sonanna, termasuk utusan sian Bandung pe waktu i ro do tingki di Mulia Raja pesta bolon. Termasuk dua na dua kubu. Ketepatan waktu i 2018 nga dua kubu Silaen na adong di Bandung on. Taundang do ketepatan mantan ketua sonari na lama, dohot grup ni si Wesley, dohot grup ni si Ruhman. Pada waktu i ro do halak i sude nasida, ro do sian Medan, ro do sian Kalimantan, ro do sian Palembang. Sude do, setuju do. Manang na boha ma huroha i ro angka sibolis, ditinggalhon ma hami tonga dalan. Manang na boha on ndang binoto ro angka sibolis i, ndang hot pendirian, ditinggalhon ma formatur tunggal on, imana sendiri. Ala ketepatan niba, komitmen di diri niba, nga binoto sejarahna. Ndang adong na sala bahwa punguan ni Silaen dohot Boruna se-Indonesia sesuatu kebanggaan dibuat hita Silaen. Ai susah do mambaen punguan on, punguan na bolon, nga adong nangkin sesuai dengan pandita patorangkon, punguan on adong do sian punguan na metmet, adong do sian punguan na menengah, adong punguan na besar. Jadi silae dohot boruna nga tabaen punguan na balga, ima punguan silae dohot boruna se-Indonesia. Jadi ma on sosialisasi baen hami ma on tu sude wilayah, ndang na songon pardabu ni wado durian, timpa songon i, memang nga kerja keras sude angka panitia na dipillit ni ima amanta si Haris dohot si Luat, silaen. Halak on do na mamillit angka kepanitiaan-panitiaan di na laho Indonesia. Jadi mardalan ma on. Mardalan ma on, jadi ma dibaen ma pestanta, pesta deklarasi Indonesia di gedung Ronatama di tahun 2023, berketepatan on memang waktu i adong do naeng sipangkatan antara bona taon ni silae dohot boruna se-Jabodetabek dohot deklarasi Indonesia. Jadi adong ma ndang setuju, jolo selesai ma bona taon ni silae dohot boruna, baru be deklarasihon ma muse Indonesia. Nga sepakat i. Jadi mardalan ma waktu, jadi ma bona taon ni silae dohot boruna di Mulia di tahun 2023 bulan 2. Mardalan ma waktu muse, jadi ma dibaen deklarasi di bulan 6 di 2023. Nung dibaen ma on deklarasi, sah ma on Indonesia silae on. Jadi na malantik hami disi ima bona ni arinta marga Sitorus. Ketepatan torop do nasida angka tulangta on marga Sitorus on, adong do 15 keluarga roha ni nasida. Jadi ima na malantik hami angka pengurus-pengurus tarlumobi tu ketua ni Indonesianta ima silae dohot boruna. Jadi dilantik ma hami disi di bulan 6. Sah deklarasi Indonesia. Situasi on aman dope di hita na mardongan tubu na adong di khususna di Jabodetabek. Mardalan ma on, masiundangan dope on, masigonggongan, ndang adong pe masalah. Tompu ma on berita, tor adong ma SK pemecatan. Ise na terlibat, na masuk tu Indonesia, pecat. Dibaen ma on surat pemecatan tu hami angka pengurus-pengurus ni silae dohot boruna na adong di Jabodetabek, na mangulahon Indonesia. Dibaen ma on pemecatan. Sude do angka pengurus tarlumobi di angka parsinabung raja hata na adong di na terlibat. Memang tarsongon i ma di hita, nangkin nidokkon ni pandita, ndang manat mardongan tubu. On ma nidokkonna, ndang manat mardongan tubu. Justru na so manat mardongan tubu on ma so ena-ena ma alai mamecat hami, alana dibaen hami Indonesia na naeng pabalgahon, pangerbangkon punguan i do hita sada, daong na sala. Ai sama-sama na mangulahon do hita. Diulahon, dipajuju hami, nung di tonga dalan ditinggalhon. On ma on alani pengaruh ni sahalak, mungkin manang dua halak ndang komitmen tu dirina. Husungkun ma termasuk si Haris dohot si Luat. Ai ho do na mambaen on sude, ho do na pecah mambaen sinai. Ai boasa dohonon muda songon i? Bah, ai ho do mangajak hami. Hape ditinggalhon ho hami tonga dalan. Ai daong, angka panasihat i do na manekan hami. I ma hatana. Bah, berarti so komitmen do ho di dirim. Jadi tarsongon i ma. Adong do tamba saotik. Memang tingki deklarasi masuk Indonesia silae dohot boruna, diundang hami do sude na adong di Indonesia, perwakilan-perwakilan daerah-daerah, termasuk di Bandung. Waktu i setuju sebenarna naeng ro halak i mangadopi pesta ni deklarasi Indonesia, termasuk sude na adong Kalimantan, di Medan. Alai adong ma berita-berita, mungkin suntikan-suntikan na so denggan, manang didokkon ma hami pengkhianat, didokkon ma hami na so benar. I ma berita-berita miring na dibege hami, didokkon ma on silaen, gabe didokkon silaen anu, istilahna parhorbo jolo. Jadi gabe on ma songon i silaen parhorbo jolo, parhorbo pudi. Jadi i do na pangidoan nami tu hamuna, tu tuan nami dison, bahwa tujuanta on na mambaen punguan on, na mangula punguan on, siloja-loja do. Ndang na margaji hita dison. Ndang na istilahna mangaribut jabatan jadi ketua. Ai au sendiri, hubaen na denggan tu punguan silaen dohot boruna. Nga hudokkon nangkin, dibaen do au dua hali ma au ketua panitia bona taon, pesta bolon, dohot panitia, ketua panitia Natal dua hali. Alai mungkin ro ma dongan tubunta na adong di Jakarta, mungkin dibaen ma tu ahu sebagai penghargaan yang jadi ketua sebelum Sosi Haris. Ahu ma dipilih jadi ketua umum ni Jabotabek. Alai ndang olo ahu, ai so na mangarihut jabatan ahu. Jadi, santabi, ndang na boi, ndang sanggup ahu laho mangulahon anggo jadi ketua do. Alai nanggo mambantu sian belakang siap ma ahu. Jadi, dipilih ma si Haris. I ma nangkin hudokkon i si Haris, si Raja Raung. Amanta ketua ni Indonesia on do na mangarihut i jadi ketua ni Jabotabek. Nyatana imana gabe mengkhianat imana, jadi ditinggalhon ketuanta, ketua Indonesia. Jadi i do na hudokkon nangkin, ba, molo hita na mardongan tubu, manat-manat ma hita tu joloan ni ari on. Unang adong di hita tu joloan ni ari on, istilahna porlu do hita patangkashonku ala ketepatan. Apa hupatorang on, memang ahu do sada istilahna na mamboto pembentukan ni Indonesia on. Ala ketepatan ahu ketua panitia ni pesta bolon, sekalian ulang tahun ni Silaen dohot boruna ke-60 tahun. Jadi memang luar biasa do di hita na mardongan tubu on, Silaen dohot boruna, ndang na holan di Bandung on be. Di Medan pe hita na pecah, adong tolu. Alai mandok mauliate dope ahu tu Bandung. Dipertahanhon dope jati dirina Silaen dohot boruna. Jadi mauliate ma di Bandung. Jadi bendera ni Silaen i tetap do berkibar. Adong do di Medan, dibaen songon ni raja. Adong do di Medan Mataniari, alai ndang Silaen i dibuat do. Ai so na ditanda jolma i raja, ise Mataniari on. Silaen do sebenarna. Jadi mauliate ma tu Bandung, tetap dope bendera i dipertahankan. Jadi mudah-mudahan annon tu joloan ni ari on hita boi hita bersama dos ni roha, angka na hurang i, i ma tapalengket. Jadi sejarah nangkin melanjuthon nunga pecah Silaen na adong di Jabotabek. Dipapecah ma hami. Ketepatan sude na adong urusan ni parsinabung na dipecat on, mangido ma imana sebagai imana parsinabung. Ditelepon ma tu si Haris. Ai boi dope ahu mangulahon na dipecat hamu, boi dope ahu mangulahon paradaton ni Silaen, ndang boi be, holan panortor ma ho inna, i ma kejam ma. Hape nang on molo binoto, ai parsinabung on dohot raja hata on talenta sian Tuhan i do i. Jadi memang i ma kejamna. Jadi i ma na hudokkon, apa hudokkon on marapi-api, ala na huboto do sejarahna. Jadi ai huboto do na bergerilya angka dongan tubu na adong di Jakarta, ro tu Jakarta on. Unang ikuti hamu i Indonesia i. Ai angka pengkhianat do i. Tarido on maeng on, ba i do pangidoanku tu hamuna hita na adong dison. Ba tu joloan ni ari on na denggan i ma taulahon, asa boi hita marsaor ni roha, dos ni roha tu joloan ni ari on. Jadi porlu tambaonku saotik nai. Boasa gabe adong Silaen dua di Jakarta? Adong Jabotabek, adong Jabotabeka. Alani i ma nangkin na dibentuk Indonesia gabe pecah ma on, ala ndang boi be angka parsinabung mangulahon paradaton ni Silaen dohot boruna di Jakarta. Ro ma angka parsinabung dohot raja hata ni Silaen, ah, tabentuk ma punguanta. Ai so na boi be hita mangulahon be di Silaen. Dibentuk ma on, jadi ma on. Asa adong bedana Silaen Jabotabek, ditambai ma dohot Karawang. I do umbahen adong Jabotabeka. Karawang ma i. Jadi selama on ndang dohot Karawang, holan Jabotabek do. Jadi sonari na hupimpin Jabotabeka ma, dohot ma wilayah Karawang. Jadi dibentuk ma on hera-hera paling adong 6 bulan nung dikukuhkan au jadi sebagai ketua. Pertama-tama dibaen ma bona taon hami. Dilantik ma au jadi dilantik ketua Indonesia, jadi ketua wilayah. Jadi pertama-tama na adong di Indonesia, au ma na jadi ketua wilayah pertama-tama na adong di bawah se-Indonesia. Rencana Medan ma muse tu bulan 6 annon. Lantihonna ma jadi ketua wilayah. dohot panten. Jadi godang do annon na menyusul-menyusul jadi ketua-ketua wilayah. Jadi ketua wilayah on di bawahna cabang-cabang. Jadi songon hami nuaeng ketua wilayah Jabotabek nga adong cabang nami pitu. Jadi asa tangkas tabege bahwa na mambaen punguan on ndang na istilahna jadi asa ketua, daong. Na mangulahon na denggan do hita, sosial do, ai so na adong na sala. Indonesia dibentuk ndang na mala manggugai na adong di paradaton ni angka na adong di wilayah-wilayah. Dibentuk Indonesia holan na mangulahon sosial do. Asa taboto bahwa dibentuk Indonesia mangulahon sosial do, ndang masuk imana tu ranah ni bagian paradaton-paradaton. Jadi asa taboto tangkas, jadi ima nuaeng sah ma nuaeng hita, hami jadi wilayah Indonesia na adong di Jabotabek, di Jakarta sekitarnya. Jadi ima hupatorang tu hamuna saotik, boi ma annon ditambai ketua umumta, ketua umum ni Silaen dohot Una se-Indonesia. Molo adong pe nangkin na hurang, boi ma ditambai ketuanta. Asa ambang hupatorang pe on sinangna on, ba asa taboto do bahwa sejarahna on Indonesia on ndang adong na sala taula on. Bahwa hita ma bangga ma hita. Ai marga na lain simbolon, ai molo dos rohanta sude Silaen na adong Indonesia, ulala tamba balga do hita. Tamba balga, adong rencananta naeng mambaen di Silaen, di bona pasogit naeng marhua, boi ma molo dos rohanta. Jadi ala songon on do, ba ulala pangidoanku tu joloan ni ari on, dos ma rohanta hita na mardongan tubu, Silaen dohot boruna se-Indonesia. Boti ma, mauliate ma di hita sude. Mauliate ma, tepuk tangan tu dongan tubunta. Jadi di halak popoda ke, marpopoda do au manang marabang tu ketua na terpilih. Popoda, marpopoda ke. Berarti nomor 15 uda ke. Au nomor 16. Jadi parjolo selamat ma tu halak uda na dohot inang uda dohot sude jajaran ni pengurus ni wilayah Bandung, Cimahi. Memang situasi di punguan ni Medan on, sorry, di Bandung on, harap memang ingkon gabe marsada do. Alana dongan tubunta do tong na disan. Tinanda do. Artina, anggi niba si Khairul, si Berton, si Dia, dongan tubunta do. Jadi dison tong dongan tubunta do. Alai artina angka situasi na dison saat ini, ba marpangidoan ma tu, marpangidoan ma tu Amanta Debata asa boi hita denggan saundulan songon na didokkon jamita nangkinian. Jadi nangkinian nunga disosialisasihon i ma ketua ni Jabotabeka, wakil ketua umum. Sonari saotik hupasahat tu hita mangido tingki au. Dung deklarasi punguan Bersih Indonesia on, aha do program, aha do na siulaon ni punguan on? Na parjolo tingki ingkon adong sekretariat ni punguan PSB se-Indonesia. Jadi sekretariat ni punguan PSB se-Indonesia di Jalan Raya Kalimalang, disi ruko empat lantai, laos disi ma muse sekretariat ni punguan PSB se-Jabotabeka. Boi do di hamu angka natuatua nami ro tu sekretariat laho mardalani manang mangkatai hita disi. Dung adong sekretariat, ro sian bona pasogit mandok, ai tambak ni ompunta naung parjolo, na nga marsursur. Jadi tambak i ingananna, au pe terus terang, mulak pe au tu Silaen, dung i do huboto na disi tambang ni angka ompunta. Jadi di Lumban Dolok do inganan i. Jadi nga dipature tambang i denggan, jala nga ziarah hami na bulan 8 i, jala martangiang do hita disi hampir 250 halak. Ruasta dongan tubunta rap martangiang disi, tajo pandita na manguluhon acaranta i. Jadi dung i nihamulate au muse, berketepatan marga Silaen do hampung disi, hampung di Lumban Dolok i, ima anggi niba si Effendi sian Panabungan. Pintor puji Tuhan, ala imana hampung, pintor dibaen ima do APBD, boi mardalan mobil tusi. Puji Tuhan. Jadi istilahna molo sewaktu-waktu hita mulak tu bona pasogit, ba boi do hamu, di dia do tambang na dipatota ni Silaen i. Jadi tambang i. Jadi na mangihut muse, sipatna punguan on sebenarna na sangat memerlukan, na sangat membutuhkan sebenarna sian daerah, sian daerah. Artina sian daerah, molo tingki adong ma sian Kalsel, santabi nangkinian anggi niba si Tagor. Bulan Agustus berangkat ke sana, i do. Sude artina, suda artina tenaganta, suda pikiran, suda tong angka transportasi do ia. Ndang adong dohot jujur, ndang sian manang sian punguan PSB se-Indonesia. Sarupa do umpamana hami dison, ro hami dison. Ndang sian punguan ni PSB se-Indonesia dison. Kan i do kan. Jadi rencana, berharap annon Rakernas ma pertama di Medan bulan Juli on. Sekalian pelantikan ni pengurus wilayah Sumatera Utara dohot cabang-cabang, dohot muse nangkinian sonari dikukuhon di Banten, i do. Sude annon talantik ma, jala i marpangido do tong asa di Medan dibaen asa jonok na ro sian Sumatera Timur annon disi. Alana jadi Bapak Bandung on pe annon berharap do annon tong asa rap hita bulan 7 on laho songon Rakernas. Boi ma hita disi gabe hatop pasitandaan na hita na mardongan tubu. Contohna tanggal dua minggu, tanggal 10 on marbona taon ma di Batam. 250 KK nasida. 250 KK. Jala hami berapa tahun yang lalu nga sian i hami sosialisasi. Sudah. I do. Jadi sonari par Kalimantan nunga tong naeng mangido hami, asa tong hami bersosialisasi. Jadi memang tugas berat do, tugas berat. Tapi saya berdoa, na penting sehat. Na penting sehat hita, i do kan. Dung sehat berarti boi mangoli ondeng. Dung dapot ondeng boi binaen angka na hombar songon laho iba borhat tu daerah, tu daerah, songon i do tong parro nami tuson. Jadi songon i ma di hamu natuatua nami, tarlumobi di halak muda ke. Gomos roha nami, artina, situasi dan kondisi nangkinian sude, dalam tanda kutip, parbaulbaul na bolon, didok pandita nangkin uda ke, parbaulbaul na bolon, ya harapannya tangiang nami di uda boi mandalanhon punguan on gabe marsada hita, jala hami pe, artina, atik pe hami sai annon mangkatai, molo marhehe na uli pe hami uda ke, ndang mangkurangi di hamu angka natuatua nami, boi ma muse hita komunikasi lanjutan ni punguanta on tu joloan ni ari on. Songon i ma huhilala sian hita, dos rohanta. Jadi alana biasa do i asal tu daerah hami, on do ende nami. Ende nami ciptaan borunta, ciptaan borunta Syukur Nababan, anggota Dewan DPR RI pusat, ibana do na menciptakan on. Jadi asal tu daerah tetap tu. Jadi dung sage annon hita marende, tapasahat ma songon sinangkinian, songon lelang nami na mangurupi tu punguanta, na songon sadia pe on, ba las ma rohamuna ke. Alana nangkinian ma, jadi totalna nangkin sude 5 juta ma sian punguan PSB se-Indonesia. Mauliate. Dung sae ma marende, jongjong ma annon disi on ketua, pasahaton nami ma songon siulan nami ate. Alai santabi, jolo marende ma jolo hami uda ke. Mauliate. Baik. Dohot bendahara di na laho manjalo. Jadi na mangihut annon siap ma Kristiana suang songon i nang Vincent. Selagian ini secara berturut-turut. Nanti Vincent mana Vincent? Maju di depan. Di sini, berdiri di sini biar dekat-dekat. Setelah Kristiana nanti, jadi kita mangihut, laho pasahathon di dongan tubu sian Jakarta ma, sidua nasida, sama di kau di hamuk mulai deh. Mauliate ma. Santabi ma di dongan tubu nami na adong di Bandung on, lumobi di dahahang dohot di angka nami, boru, bere, ibebere. Didok roha nami hian ni apa herbang tangan do hami. Alai, ala songon pe buat hamu tua di gondang, ndang barani dope hami paherbang tangan. Sungkun ma, mula-mula sahat ma tu hasahatanna, sekaligus ma hami pasahathon sidua nami di ulaonta na uli na denggan on. Dos ma rohanta. Musik ma i pangido hami ate. Asa on pe ma pande nami. Singkat ni gondang nami. Paherbang tangan hami pasahathon. Santabi, mohon izin tanpa mengurangi rasa hormat Pak Ketua. Izin Pak Ketua. Secara konstitusi. Oh, ulang, siap. Ulang. Nah, apa kata dia, Pak? Boleh deh. Marolopolop. Marolopolop, kondisi. Baik dong. Jadi, mauliate ma sahali nai, hugoarhon hami tu saluhutna dongan tubu nami. Jadi, tu na mangihut, kita dengarkan bersama pantun yang dibawakan oleh Vincent. Mana mik tadi, mik, mik? Jadi, sahali nai, mauliate. Iya, mauliate. Sebentar ya, Vincent, sebentar, Vincent. Ya. Mauliate di dongan tubu nami na ro sian Jakarta. Di na mardomu sirang pe hita, sai Tuhanta ma na mangaramoti dongan tubu nami na ro sian Jakarta, sahat ro di Jakarta dohot hipas-hipas. Sai Tuhanta ma na mangaramoti saluhutna hita. Jadi, molo dung do, tapahundul ma, tapahohom ma, atau Kristiana dulu yang nyanyi. Kristiana dulu aja. Yo. Kristiana, yo. lagu dohot puisi masuk annon tu. Aduh, teh, mau mencabut namanya, Roger. Hatalion ma jo. Jadi itu na mangihut, Vincent, come here please. Berdiri di sini aja. Sebelum baca puisi, barangkali Vincent bisa memperkenalkan diri. Buat Pak Tua itu duitnya enggak? Dibagi enggak? Enggak ya? Waduh, sini Vincent. Sebelumnya kamu perkenalkan diri, kelas berapa, nama lengkap, cita-cita, dan lain sebagainya. Silakan, perkenalkan namanya. Perkenalkan, nama saya Vincent, umur 10, kelas 5. Saya akan Sekarang mau ngapain ada di depan? Mau pantun, Vincent mau pantun. Mari kita sama-sama dengar pantunnya. Apa judul pantunnya, Vincent? Pantunnya. Judulnya, ada judulnya nggak? Ada. Ada. Apa nama judulnya? Judulnya Acara. Hah? Acara. Apa? Judulnya Acara. Cakep. Ya, cakep, cakep. Cakep. Judulnya Cakep. Kita dengarkan bersama. Tepuk tangan dengan pantun Cakep. Jalan-jalan ke Maluku. Pulangnya beli duku. Orang Maluku cantik-cantik, tapi lebih cantik ompung boruku. Ompung borunya lebih cantik. Ubur-ubur ikan lele. Acara boru taon sangat keren, le. Sangat keren, le, bona taon. Udah. Udah. Tepuk tangan. Cakep. Udah, San? Nanti hadiahnya minta sama mama ya. Karena nggak ada yang memberi hadiah. Salam dulu. Ini semua salam dulu ini. Semua yang ada di sini. Yang ke sana jangan ya, di sini aja. Sini, sini, sini. Dari sini dulu. Salam, salam, salam dari sana. Salam. Aduh, salam nempel. Aduh, luar biasa. Gara-gara cakep ini. Oh, saya mau disalam. Boleh. Jadi, itu na mangihut, ya, ini dia. Oh, untuk apa, undian apa segala macam sudah di ini kan. Mana daftar itunya? Door prize, door prize. Kalau tadi kita peduli dengan punguan, peduli dengan yang lain, peduli dengan siapa pun, sekarang peduli dengan diri sendiri dulu. Door prize, door prize. Buat hamu asa ibuat natuatua taon, dia ise na kebagian. Sedia memulai. Sian ketua yang baru kita lepas dulu. Berikan kehormatan pertama. Langsung empat. Empat atau lima? Empat. Buka inang. Buka inang apa ya? Opat, opat, kalau aku opat. Opat. Panas mau di hamu ate, nomor una nangkin nomor tiga. Kalau terjadi tidak penulisan, salah di panitia, bukan di salah MC. Jadi, mohon maaf, yang beruntung kali ini satu keluarga lima nomor. Kebalik ya, Bang? Bisa kebalik. Ya. Jadi, jolo tabuat ma jo nomor i. Jaha abang annon nomor piga isi? Dia, nomor, parorot hamu ate. Nomor, on awal, on awal. Nomor satu, dua, tiga, nomor. Nomor 77. Yang punya nomor 77 siapa, Bang? Ini saya akui dia nomor 77. Atas nama nomor 77, kosong. Nomor 77, bere hita, W Siagian boru Simanjuntak. Langsung ma tu jolo hamu, langsung ma tu jolo, W Simanjuntak. Gugur. Selanjutnya kita percepat. Nomor 23. Kita cek bersama atas nama siapa, karena acara kita masih sangat panjang. Nomor 23, Ita Herawati Silaen. Silakan Ito maju ke depan untuk menerima hadiah. Buat hamu ma dua nai ate, ai dua nangkin batal ate. Sada do. Selanjutnya nomor 56. Atas nama keluarga A. Christine. Kirain A. Silaen. Boru Siregar. A. Christine boru Silaen. Oh, Siregar, Silaen terus. Mantap. Batal itu tadi. Ada nggak keluarga A. Christine? A. Christine. Boru Siregar. Ini ya. Satu, dua, tiga, gugur. Selanjutnya, nomor cantik. 88. Mohon maaf ya, karena yang mengisinya tidak berurutan. Satu lembar ini nomor 26 sampai 50 kosong. Jadi 88 kosong ya. Sama. Lanjut. Kita sejauh ini sampai nomor 79, jadi 80 sampai 100 jangan diharap, ya. 90? 90 juga. Kalau 97 gimana, Bang? Kosong. Kosong juga. Kok banyak yang kosong ya? Ambil lagi. Sudah yang terisi berapa nih? Nomor 70. Nomor 70. Atas nama Ama Pania boru Sianturi, boru Silaen. Maju ke depan segera. Ayo. Manggahang ya. Sudah berapa? Baru dua. Selanjutnya nomor 72. Iya. 72. Atas nama. Ini dia, pengurus wilayah Bandung Selatan. Wakilnya ya, R. Silaen boru Sitanggang. S. Silaen boru Sitanggang, maju ke depan. S. Silaen boru Sitanggang. Nga piga? Tolu. Baru tiga, harus berapa? Harus lima. Empat. Nomor 12, atas nama Abner Silaen kalau nggak salah. Ah, ini jangan harap ini KKN ya. Nomor 12. Nomor 12. Seingat saya Abner Silaen maju. Nyonya Silaen maju, terima. Loh, saya kan cuma membacakan. Nyonya Silaen maju ke depan, nomor 12, saya ingat tadi. Kalau nggak rela saya suruh masukin. Lah, orang yang milih beliau kok. Nggak usah, nggak apa-apa. Hadiah tambahan aja di sana. Satu lagi, nomor ini. Nomor 40. Empat ya? Cuma empat? Bukannya lima? Baik, mauliate. Buat hamu ma hadiah i asa dipasahat amang ketua i. Amang ketua i mambuat, amang ketua i ma pasahathon. Songon i ma. Pasahat hamu ma. Ndang adong KKN di hami kan? Hah? Ndang pola boha i, ai penghormatan do di mantan. Ai molo mantan i torus do diingot hami. Jadi persiapan ma tu hamu amang ni Silaen boru Sitorus, asa hamu ma na mangulahon gondangta di botari on. Sama tinggal di sana.